long nit pen kilometer krep hosu se kahailo khon bamon mate singhasana hawara long nokchir jirka intia rong langrika rong susera datum thangna to development thekpon hongwe lang pupen nili tuma prang ke junison rong pipen bilta na pale Dalam tang kita non umur kan sistem masih pian lah. Umur sing tisu fansi pi. Lasik hai bom lo mati. Hai bom lo se tamen ang ni tum fanang lang lite. Nang lang lite. La sol hede. Non next ke son de nang lang lite ke pite ke tu. Tande non la bang so atu wara long. La da long nit sia hem lo lang de diuri terang sta me election thu dun ji pusipu. La so atu wara non lang ni se tamen ang selam pi pu bon. Non GCB pen. Tante lang ni phang ko pine pu de indoma. La son silam di Tuar misalnya fan pulat lagi cerita pun nangkap kok. Di, alang li setame jongjung aki pen setame cepadam pen. Nang li tu mat han, ke mesena tuar nang selam pi pulat nang li tumpi. Ke mesi pudum pema mata keno. Aki mina lah kurang kilo lah son ke selam tegi. Kapan tekpot. Nili nang li tu fan lapang so report nang ken news lapen 365 news ni India Karbi daily news lapen news fast lapen news 24 Karbi anglong labang po nilito aphan report nang ken ateng pen labang su atowar kadoga wita chini pen la so arong khonpamon area long mentuni pen tami alangli non sarkar dor pomatum pini anta towar ko sonone ke do lapen munit kedam ke bang an kisung lone lapang buji je jini ne pensi la de food town along si pamat chot bahire pen ke jur anglong atok la singhason angkang mate khonpamon akengri lapang so towar ka heng no pen ajok pini rathur pak pen tami bonai pon lo pen nilihin pen tami GCP pen tami kam me claim pa jepan nilitum chisik jedang bom lo laposi kado kabe tami chini nangji non edobama sarkar atum lapu an development chingthur ulo pusi alang litum kipu sitame pinian yan tami alang litum ke claim ke dam kheklong lelang laposi nilitum abangke nimethang jung pen ladak singhason mate khonbamon area along akisung chinisi nili methang mat chithur plut pen GCP pen kado kabe akerabi ban nili chisik tanglo lasika do kabe ras tami labang so along nangli tum sitami la
raja kisung along nang litum kado ka vitamin nang ciradun pera sote ni lihim petami nang litu aphan tami chuning relo la pen non sarkar do kom do bamatum sitami labang so atwar ki misenji kusonsi ke gedam ke bang hubida ke misenji labang so abang ke matha pona sonte ni lihin pen chuning ri pondo laposi la non gedam ke bang atwa phan pen keso kiun e pen chenglok pen school la pen gedo gedam la pen kado kabe gari motor ke chipon nipin anglong binak la posi la an hobida pen nang litum kado kabe le klempet pe sidami aningkan wanga sarkar ke gedam ta chelar hubom no ta so ke chelar logo along tami kado kabe rara tum tami election hudlo pulo tangte tuwar ben lang ring hai nang puna pipo pamen pen kai kita election por uten pate pokam sitami election hai delote muni tum aning chelat faktiti asila sona te nilituma hin pen ke ning duglo la pen la person ke chong thui nang ni rada pan asi ke sarkar ar hin long sitame ni tum nang sunu nang kolo asili ni tum la dak pen long ni pen la dak 2 kilometer ta sosean lo sitame non sitame ni tum han pinena ke rapas tade na sinon ni tum si ladak rong sor pen jungjung ni tum doan rong hom rong klipen ni tum chupang room si non na sot wani tum chubonai ga na sinon na son dak taxi non omor sing tu so sitame non ni ki hai non kan phota pleng ke non non puta me ni tum hanta ni tum hi tuar ke nang bonai pi gali vàng mata vàng đấy, là bên này chúng thịt long đấy, là xin chúng chụp hai bên này chúng thang ta lẻ đấy, là xin non cái vàng gì, là vàng cái này chúng cà phê, sản phẩm này chúng rong sọt, sản phẩm này chúng vàng cái chỉ lang bonang koko, là xin này chúng non là ăn chụp duk pen, rồi này pen này chúng là ăn rong cam jam, sản phẩm này chúng cam sokirot pen. Dang lok ni tum bilek kam sitame ni tum doi pik sitame ni tum chupa dum nang kok so kam kam jang bi kok pen so gro bi kok pen ni tum so kam ni tum gari sitame ke bang ya to watawe na si ni tum la so to wa ni tum chubuna ina ko tante la bang so atuwara long komane sarkar do bom hod nang kira pason dulo ma ni tum ma prang medali tu la so nak thaka inang nang tubunai pi ko ke ni tum phana vipina la sinon non jong si la so te ni tum phanang rap thek pulu tang te ni tum no son em tame mala so emisi tame ni tum puthol ni tum la bang ki chui tame la non so na te pulu te ni tum bilek phansing ni wai pona ko tante nang litum rong alom mane kiso kiun e dolo protam te hola so kiso non e long ka chelangji adim doma ave ni tum non puta ave raila na pung long ta pusi dore lo kisu tame ni tum pusi chak nang re lo kasi son si do bom lang tu ketang Koreng Higher Secondary School alongta Happy Children Day katalon asai ke dengpon lason si 16 nong nomati ke parlo jasa mepet okoreng ahwar along ke do okoreng Higher Secondary School along sitame pini mate det pi angkang kacethang pluk Happy Children Day katalon asai ke dengpon lason thak si okoreng Higher Secondary School along sitame Happy Children Day katalon arani pache tondun si pini ada por phai kep along pen pangcheng bonsi mai padopon mai along mai chephem phupon mai phu ake hai sar dhormen boru lapen mai along kachetong dun okoreng Higher Secondary School Principal Hunti rong BP lapen okoreng Higher Secondary School along President Sir Raju rong par lapen party along keklem abang phu Minority President Probin Teron Chetong dun si mai along RDP dun mai along sitame Children Day alam hai hui chethan chimumpon lason si ason ke pathu hai hui sitame student atum aphan pakhelapon rintisi nong e sitame pibajerpon lapen lo kecharli o sumar atum aphan sitame uniform sitame pipon werpo pusi than pachinipon lapen hunti rong pipi ahin pen kethan pon mate nilitum okreng high school along kecharli o sumar atum han sitame nilitum
kipapran hekji fansi nilitum ladak okring along kedo nilitum la school staff atum stami nang bor idun o pusi nilitum perangke karjo hot han nang pacini dun khabar ke hat pen long bomon rong phar tika news Karbi Anglong. Borjan youth from atum pen sangtimili balijan along mesen pen sangtimili branch keseng pon pu nile tuma prang ke jona sonong pipen berthan pale Karbi Anglong long adu ya hoyalam ki ke non heralam kalilo labang solong ke chengsi alam ki made anong no ke dodun wer ke lage Borjan constituency lo mate Nagaland pe na hoy si labang solam ki ge judje playing place dolo ha net eli tum bihega hutpen kwan ya awe ta ka thang anong no bang dolo la pen non puta dola si labang solong ni tum Borjan youth forum pe na bangke kachuniri kangtung la pen kamat ke claim kangtung bang la lo Borjan constituency along lele ke kono te Karbi along leta ke kono Karbi along leta ke biro asi ladak nilitum ritarlip pen ajaha kalam long iglo ladak keong nung along le bangke bang khai pan ke jor bangke duk piglo labang so bang khai pan ke jor along Karbi asongja Karbi a muni datum sidame kachira abdun dokok ason ben sinitum ritarlip along long lo silabang so border mate adu ya hoy along le kapana hok along non la labu labang so otlang no chomat habom asongja tum amuni datum bang kamun thi bang RDGP nang pula pen adang pathinang pubusni tum pini labang so apherang ke mailo chuning ring tu athe jong si ing tonte la pen claim pabat bom putang de Borjan youth forum a hin pen ke wang journey ke komarne akarbi komane Karbi amunit po amen ge tum lang long le de ye tum ke claim chok che putang den ne pik nang kokpo athino la balijan ha waris dame Karbi Anglong ha warlang lata dan menon ke ladak ta banga khai tum la pon sinang ke perlo dak pathua klam punon kapre hin punon banga akhai tum sina ka chiraiji banga khai tum sina ke berji ang litum tek long lake ase Borjan youth forum pin dak aru nang ke senga kemang dalalo dak jak kong chal jak nang po ing tangkring a son dak denglong nang po la pe ing tangkring thir thip ba son dak pen itum ka che toidun MEC tumbang al jap pidun kluksi kaching thura mo sina me bola a hoy arong aru bolong mage kaching thura mo thir thip bang donang po lalo potang te bang khai nang ke perji bang khai lituma along le phelang nang ke doji sidame asap kapire bang do po sini tum la adu ya hoya puthak ka ni tum prap jin den rita lebji la pen ke chok che tum man ka che song bang ke tum cheng pole komat ne ahem hong thu along leilong si dodam ji hodang si ahem chikim dai potang ta hola so hem phu tum angrop pidaji hala tum lang le tum wang not nang donon pu komat ne tum karni tum dode awe potang de chikim na ma he aposi ladak banga suatum Karbi Anglong le Borjan constituency along le along banga sutum nang dosi thetan industry akor ke claim lata legally ke choklim kali ke ong dung ason ke ni tum non kiri talib alo le ben ke long ate la pen ladak non ke banga susi plengser labang so hoy long labang so angrop kipit komat lo labang litum angkura philong chini nang ko ge asi labang so angrop kipit tum dokok si piniani Borjan constituency long la Nagaland a hoy bangke banga khai si pleng thublo banga khai si long lo banga khai si hoang kaduk abe ke claim ke dama jakong chehal jak long sila bang suka chehal jak long lo kalong mangke komat ne Karbi asongja komane Karbi amunit angrop ki piajone si pinila son ang thek ke long musinili jongjung la penitum asong ben kiri talip pen ningjeng tu asni tu mahin ben Borjan youth forum hin ben ke men che song plut pawir klungji la pera kisung don pawir klungji po un sita mini tum pajo per ritalip si la bang so adoy hoy puthak ing tangkring ka che song dek pone